Daxwaziyet me rewan e yanî ev e eqdê me eqdê me eqdê şeş mehiya bû. Em şeş heyv bû eqdê wizarî ne. Ev e teqrîben 145 roj e. Ev e pênc heyv çûn hêşta me ratib wernegirtiye hêşta me xwe sentek wernegirtiye. Bilakis Şirexê Silêmanî û Hevlêrê nefsê girêbestê hatiye kirin ew ratibê xwe yê şeş heyvayê wergirtî û dirist e. Bes boçî parêzgeha Duhokê 115 kes e heta nûke xwe kesê ratib wernegirtiye. Me divêt ev ferq û cudayê bizanîn boçî wêrê heye boçî bêrê niye. Ev 145 roj me mûçe newergirtiye. Me daxwazê yanî mavê xwe me divêt yanî ev pênc heyv divête em şû li dikin 12 saet û nav xeterê û ratib nîne. Vêca me divên heqê xwe me divên ratiba xwe bibin. Helbete me çendîn caran daxwaziyên xwe gihandîne wan ji. Daxwaziya me ew hema bes ew daxwaziya me divêtin bizanîn moçeyê me ber bi kî lay ve çûye. Negotiye we bo çi nehat. Bêjin emeliya rêkê ve çîtin heta hindek ew ê mayîn xilazin bes piştî çendîn mew'id bo me hatîne danan piştî dûmahîk mew'id êkî neh bû. Ev e 22 roj bi ser wî dûmahîk mew'idî jî ve çûn hêştan çi tiştek diyar nîne.